Kaselehlie. Kitail worship, kitail koul. Oh, awihdo isinga kan pahn patohda de ketida nan pere wet kitail rongorong mahsen en Koht, ahpw kaidehkin ehu soangen mahsen. Iei mahsen en Koht. Mahsen en Koht me mihmi nan Madiu 4:4 oh Sohn 1:1. Me ei tekelehpw me kitail kin rongorong rahn koaros. Kitail koul, kitail awihdo irail kan me pahn pil ketida de patohda nan pere wet. Mie me wiahda, e wiahda mohngiong. Mwohn mehkoaros mie, mour mi nan. Mie me wiahda, e wiahda mohngiong. Mwohn mehkoaros mie, mour mi nan me. When the ocean rises and darkness, I will show it you upon the cross. Father, you are King over the cross. I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know his power in quietness and rest. When the ocean rises and darkness falls, I will show it you upon the cross. Father, you are King over. I will be still, know you. I will be still, know you are God. Amen. Ansou wet kitail kuloak 3, 8 pwehn 4. Eri wehwehki 4, wei 8, mihmihte. Kitail dehr weisla atail time. 8 sohte pahn kohieng ni imwintihti, 8 pahn kohieng rehn Koht, kitail pahn kohieng Koht. Worship sang nan omw mohngiong. I'm just gonna lead us into worship. Ma kowe men me medemedewe me pwandalahr, de ke iang kapwki, de ke pil wereilahr, pil solahr passion, I just wanna tell you that it's never too late. Ready, sing with me. Kitail koul. On the way with Jesus, come the way. It's too late. It's never too late. It's not too late. Come away with Jesus. Come away with Him. It's never too late. It's never too late. It's not too late. He has a plan for us. He has a plan for us. It's gonna be wild. It's gonna be great. It's gonna be full of Him. Let's get along with Jesus. Let's get along with Him. It's never too late. It's never too late. It's not too late. Oh, Jesus, thank you. Komour. Komour. Sises, komour. It's never too late. It's never too late. It's not too late. Yes, Jesus, never too late. Kitail kapakap. Kitail tapiadahla. Thank you, Jesus. Kalahngan en komwi Maing Sahm, pil kapingkihong komwi aht pil kak pil ketipene de patopene nan pere wet pahn kupwuromwi Maing Sahm. Se kapingkihong komwi keieu, e sen keken mour Maing Sahm. A pein ihr ketin ketikihong kiht, sen kak ahneki. Se kalahngankihong komwi Maing Koht, omwi Koht emen me loalopwoatehng kiht, me duduwehte aio rahnwet pil kohkohlahte Maing Sahm. Kiht me kin wiahda sapwung, kiht me kin sohpeisang komwi, but you never change, Lord Father. Se kapingkihong komwi sapwellimomwi mahsen, e kadehde nan Jeremiah 33 verse 3, that when we look, when we call on your name, Lord Father, you always answer us, Lord. I pray that whoever's watching right now behind this, next to this screen, Lord Father God, I pray for her life or his life, Lord Jesus, in the mighty name of Jesus. I pray that it will be a blessing, Lord, that they will walk through. It will be an atmosphere of blessing, Lord, glory, Lord, and grace that will follow them, Lord. I pray, Lord, open up their ear to open up so that they can listen to your words only. Lord Father, use me, Lord. I'm just a vessel. I wiahte dipwisoun doadoahk Maing Sahm. I acknowledge, I pohnese komwi doadoahk wet, kaidehkin doadoahk mengei, kaidehkin doadoahk mwahl ehu, Lord Father. I just need your help, Lord Father God, to deliver the rightful message to each heart, Lord Father. Thank you. Use me once again in Jesus' mighty name. And in Jesus' name I pray, we all agree together and say, Amen. Amen. Kitail minit 2 pwehn pahieu, men alehte doadoahngki. 2, minit 1 met, oh men kapehsehte ihs ngehi ong koaros me sohte wehwehki, e saik wehwehki ihs ngehi. Ei tungoal ahd KC, ngehi mehn Pohnpei, kin kousoan uh Saladak nan wehin U. Ansou wet I mihmi Guam, I mihmi nan Chico. Kapinga Koht, kapingkihong Koht dahme kitail pil ahnekipene, de opportunity me Koht kitail en pil ahnekipene, kitail en rongorongpene sapwellimen Koht mahsen. I men kakehlakahkin komwihte me nan Jeremiah 29:11, wasao e mahsanih, Koht, iei, I men kin pweida, oh Koht, ia pilahn ong ahmw mour oh ahi mour? Pilahn en kapai kitail da, maing ko? Pilahn en kihong kitail kapai, ahpw kaidehkin kihong kitail keria. Iei kapakap, komwi emen me rongorong de iang patehng nan pere wet, nan ansou wet, tune in nan live. Iei kapakap me omw mohngiong onopadahr pwe ken rong sapwellimen Koht mahsen mwurin sawas en rahnwet, de rahnwet. Eri kapinga Koht, kitail doula. Dahme I men adohng kitail me iei nan mahsen en Koht. Oh, ih ngehi met me pil kin ale revelation nan ansou wet, I pil wia interpret kei, pidada visitation en nan oh nanleng. Oh pil ni ansou wet, ni ansou wet, I men pil ehukihong kitail me mahsen en Koht met kaidehkin ahn KC de paliwar wet me kihong kitail. Amen. Eri ahi oaralap iei soahng waluh me Koht kin. Soahng waluh me Koht kin ehukihong kitail, me inoukihong kitail. Taman, ansou me e pahn popoudala nanleng, ih me inoukihong kitail me pahn kohla ih pwurodo. Pahn pil kapwurehiong, ahi oaralap iei soahng waluh me Koht inoukihong kitail. Soahng waluh me Koht inoukihong kitail. Oh ah inou ong kitail e kin pweida. Koht e wia Koht emen, Koht en sapwellime inou. Oh fulfill ah promise ong emenemen kitail. Kapingahkiong Koht sapwellime inou, pwe komwi oh ngehi kitail ahneki pene sapwellime inou. Keieun sapwellimen Koht inou mihmi wadohng kitail. Me iei Koht mahsanih nan Aiseia 43 iretikitik 2, me pahn ieiang kitail, oh I pahn wadekehng kitail. Ih ehu sapwellimen Koht inou me inoukihong kitail. E mahsanih me pahn ieiang kitail. Eri ma kowe emen me mihmi nan irair me duwehte met, situation me duwehte met, ma ke medemedewe me ke kelehpwlahr, you're alone, by yourself, I men kakehlakahkin uhk me sapwellimen Koht mahsen me mour oh manaman. E mahsanih me pahn ieiang kitail oh e pein ih pil inoukihong kitail met. Ih keieun inou me Koht inoukihong kitail met, me pahn ieiang kitail no matter what. Keriaun inou me Koht inoukihong kitail. Oh, kupwur ma I pahn wadekehng kitail ire wet, Aiseia irelaud 43 iretikitik 2. E mahsanih, ni lokaiahn Pohnpei e mahsanih, ni omw pahn kotehwei pihl loal akan, I pahn ieiang uhk. Koht me omw apwal akan sohte pahn kak iruhkala. Ni omw pahn keidwei nan kisiniei ke sohte pahn mwasingkihla. Omw apwal laud akan sohte pahn kauhkala. Amen. Koht me inoukihong kitail me pahn ieiang kitail. Dahme mahsen en Koht mahsanih wasahn wadawad, Aiseia irelaud 43 iretikitik 2. E nda ma kitail pahn kotehwei pihl loal akan, kitail sohte pahn kihrla. Pwe Koht pahn ieiang kitail. How? Ia mwomwen atail pahn sohte kihrla? E pahn pwekuhkada sang wasa me ke pahn kihrla ie. Eri e make sense. Koht me inou met, kaidehkin, ahpw iei Koht me inoukihong kitail. Oh kitail pahn keidwei nan kisiniei, kitail sohte pahn pil mwaskala. I sohte wehwehki soangen kisiniei da me ke keid loale ansou wet. But ihte me I men ndaiong, but ihte me ke pahn mwasingkihla, me ke pahn soh manokehla sapwellimen Koht inou me mahsanih me pahn ieiang uhk. Pwe wasa me sapwellime presence mihmi ie, de wasa me mihmi ie, me kitail iang patehng de keiong Koht, nan James 4:8, koasoakoasoia wasao me kitail keiong Koht. Wasao, ih wasa me sapwellime presence, me wehwehki wasa me e mihmi ie, wasa me mwoalehdi ie. Eri, sohte me kitail pahn soh kihrkihla oh mwasingkihla ma komwi oh ngehi kitail mihmi nan presence en Koht, wasa me Koht mwoalehdi ie. Ma ke nda me ke mihmi nan presence en Koht, ahpw ahmw mour ke kekehn me solahr passion pil ni ansowohte, ke kihrlahr de ekis mour kamwasikehng oh ekei pak e kin solahr kak control. I men ndaiong ke anahne tehk mwahu wasa me ke mihmi ie, ma nan presence en Koht de nan presence en pein ahmw presence. Kitail sohte kak kelehpw, kitail anahne Koht. Keriaun soahng me I pahn wadohng kitail, number 2, me Koht inoukihong kitail. Wia sapwellime inou, ih me Koht en sapwellime inou. Amen. E inoukihong kitail me e pahn perei kitail sang soangsoangen kahpwal kan koaruhsie. Keriau met. Eri, pahkala nan Salem 121 iretikitik 7. Pwe Koht me ininou, kaidehkin Keisi, de kaidehkin kowe, de kaidehkin pastor en, de kaidehkin sounpadahk en. Koht me melahn ininou ong komwi oh ngehi, maing ko. Oh, Holy Spirit, Ngehn Sarawi udahte kapingki ie. Pwehki group wet e wia group en aramas tohto. I pahn ekis mix 45 minutes ahpw kupwur mahk ma ekis extend ahpw I pahn pil koasoia, lokaiahn wai pwe uhdahn I need, pwe ke anahne koaruhsie en alehdi. Amen. Kaidehkin mehn Pohnpei te, koaruhsie en wehwehki. Okay, today I'm sharing, my topic for today is the eight God's promises of His own words, right? So the first one, it says, "I will be with you." As you can look in the book of Isaiah, chapter 43, verse 2, it says that He will be with us no matter what. You can read, you can go, or you can at least, it says over there, right there, it says, "I will be with you. I will be with you," Isaiah chapter 43, verse 2. The next one is the number two of His promises is, "I will protect you." As you can look, the book of Psalms chapter 121, verse 7, it says, "I will protect you." Ong kitail mehn Pohnpei kan, Salem 121, iretikitik 7, keriau en sapwellimen Koht inou ong aramas, me iei e pahn peri kitail, e pahn ieiang kitail. Kapingahkiong Koht sapwellime mahsen nan Salem 121, iretikitik 7. Ma wadekehng kitail pwehn sansal. Mahsanih, Kauno pahn ketin silehsang uhk soahng keper koaros, e pahn ketin sinsile uhk mehlel. Amen. Ieu ah inou me kin pein ih kin kapwaiada. Oh Koht e sohte kak inoukihda mehkot ieu e sohte wia. Ma inoukihong kitail nan sapwellime mahsen me pahn peri kitail, ke dehr confuse dahme ke kak konehkihdi rahnwet. I'm talking to you, the person right next to the screen. Don't get confused because blessing is your life. Your life defines the truth about God's blessing. Ahmw mour kasalehdahr, ahmw wia sisinga kasalehdahr, e inenen sansal wasao kapai me sang rehn Koht. Amen. Eri nan rahn koaruhsie, komwi oh ngehi kita kin kirkirsih mehla, ahpw kilang Koht e inoukihong kita. E inoukihong kita me pahn sinsile kita. Nan Salem 121, iretikitik 7. God says, "I will," and He's doing the entire year for your life, protecting you, even you and your family. That really makes sense. Why am I breathing right now? Amen. The third one, the kesiluh en sapwellimen Koht inou me iei, "I will be the," I pahn wia kehlepomw. Ni wai o nda, "I will be your strength." Ma kitail pahn pahkalahng nan Lepin Padahk 18, iretikitik 7. Lepin Padahk 18, kupwur mahk. Lepin Padahk 10, irelaud 18, iretikitik 10. Ni lokaiahn wai o, Proverbs 18, chapter 18, verse 10. The third promises. That's the third promises. Me mahsanih wasa, "I will be your strength." Ni lokaiahn Pohnpei o, ni lokaiahn Pohnpei o, ni lokaiahn Pohnpei o, Lepin Padahk. 18, irelaud 18, iretikitik 10. Na Kauno rasehng wasahn doula keleile ehu, wasa me aramas pwung kan kak patohla ie oh rukula. Ni waio, Lepin Padahk 18, irelaud 18, iretikitik 10. Ni lokaiahn Pohnpei e, mahsen en Koht mahsanih me e pahn wia, Koht pahn wia atail kehl. Amen. E inoukihong kitail me ih me pahn wia atail kehl nan weirin tang wet. Kilang, soun tangatang men e kin tangatang oh e kin daula, e kin kereniong kahsau. Anahne pihl. Amen. Anahne cool down sometimes. Ahpw kohdo nan mour wet de nan seiloak, God is the, it's like the cool down. Ih me wia kehlen, me koaros, ih me wia kehlepen every area in our life. Pein ih inoukihong kitail me e pahn kihong kitail kehl, kitail make it, kitail make it through. Oh wasahn wadawad nda, e rasehng wasahn doulik ehu. Amen. Doulik ileile ehu, wasa me aramas pwung kan kak patohla ie oh rukula. Which means, when we tired, de ansou me kitail kin pwangada, solahr atail kehl, ih wasahn atail ndahng regain atail strength iei nan limen Koht. Amen. De nan mwetehn limen Koht. Kapinga Koht. Kesiluhn sapwellimen Koht mahsen about me pidada inou ong kitail aramas, de ong komwi, ong ngehi. The third, it says, I'm gonna say it out loud, the English version. It says, I will be your strength. Let me God promised us that He will be our strength from this day forward, right? Ever since when you first received Him as your Lord and Savior, you got all the strength you have. Amen. But when you walk through something that you polluted, that's when you lost some of the energy that you have. You got the energy to praise, you got the energy to testify, you got the energy to encourage, you got the energy to smile. But that's just the beginning, my brothers and sisters. That's why God says, "I will be your strength." So you'll be tired in this run. So I just wanna remind you that, remember, I'm your strength. That's what God says. That's what He says. He is the word of His own word. Amen. He's the man of His own word. So, if you're looking for strength, don't look strength in the gym or, I don't know, in the track and field. Don't look any places that you can, like, build up your energy. Well, 'cause we're living in, we must adjust and adapt ourselves into the spirit, not into the out view of ourselves, like our body, the flesh that we're living in. You don't need that one. Because the word of God says in Matthew chapter 4, verse 4, it says that the word, His word, a man cannot live only through bread and water. Amen. He said that, but they can survive, they can live, they can get energy from the word of God. Amen. So that's my point number 3. Amen. Thank you. Ire kapahieu, de ire me kapahieu en sapwellimen Koht inou ong kitail aramas. E inoukihong kitail me pahn sapeng atail kapakap. Wow. I know that one of you guys de, I ese me mie rehtail, kitail hit in wasao. Ngehi uhdahn iang hit wasao. I've been praying met. Keep praying because kitail kapakap, kitail wie kapakap, kitail wie kapakapki mehkot io. Koaruhsie kasikasik sampah en meleileidi de sampah en restore de renew, de sampah en pwuralahng normal, eh? Koaros wie kapakapki soangen. Ahpw e mwomwen ekei kapakap kan, ekei pasapeng, ekei mwomwen, ekei mwomwen medemedewe, oh, e solahr kak pasapeng. De mwomwen peikasalkalahr dahme re wie kapakapkihong Koht ahpw kapingahkihong Koht sapwellime mahsen rahnwet. E pil ehu pahn ngehi mour oh ahmw mour. Me Koht e inoukihong kitailehr mwohn atail peki dahme kitail pekipekien. Me iei nan Jeremiah, nan Jeremiah irelaud 33, iretikitik 3, mahsanih wasaht pahn wadekehng kitail. Mahsanih, Likwerih ie, I ahpw pahn sapeng uhk. I pahn mahsanihong uhk soahng kapwuriamwei oh manaman ekei me ke sohte kin ese duwe. Eri iet me Koht inoukihong kitail, kitail en likweriong, e pahn sapeng kitail. Eri sohte wehwehki dahme ke likilikweriong Koht. Komw medemedewe me there is no promise right there. Sohte inou me wiawi wasao. Ahpw kapinga Koht pwe Koht inoukihong kitail mwohn rahn me kitail peki. E inoukihdier nan sapwellime mahsen. Kitail mihmihte nan kapehde, kapakap me kitail pahn kohdo wia pohn sampah me kitail wiahier nan irair me duwehte met, kitail pwurehngte wia. A sapwellime inou ipwidiong mwohtail, de tiengdo mwohtail, tiengdo mwohn kitail. A dahme komw iang ngehi, dahme kitail mwomwen pepeikasalkihki pwehki Koht e inoukidahr me pahn sapeng. E inoukidahr oh e sapengehr. Ihte kitail anahne wait. Kitail anahne awih. Amen. Kitail anahne loalopwoat, kitail awih. Ih kapahieu met. This is the fourth promise from God. As you can see in Jeremiah chapter 33, verse 3 says that He will answer you and me. That if we call on Him, He will answer us and He will show us miraculous, you know, amazing things that we never seen before. Amen. Kapinga Koht, ih kapahieu met. Kamwahu, kerenlahngehr, mwein kerenieng pahn nek. Komw emen me pwangadahr, I men ndaiong uhk, ihte me kitail kin mwahkihda kerong mahsen en Koht. We must check inside here. Interest. E mihmihte Koht de kohdier second gear. So if you tired, I men ngilingiling mwahu ansou wet pwe e pahn kihong uhk nan kahpwal. Kitail rong mahsen en Koht. Kitail ale chance, opportunity me kohda met. This is the opportunity we need. We really need, because the word of God will disappear tomorrow, or I don't know. Now. Amen. Ih kapahieu met. Kelimau, pein Koht inoukihong sapwellime aramas kan de kitail, de komwi oh ngehi, pein Koht inouki me pahn ketikihda. I will provide for you. Amen. Kitail pahn wadek nan Jeremiah 29:11. I will provide for you. Plan. Plan. Diren neitail provider, diren dahme kitail rely powe, de dahme kitail koapworopworki, de kiden wiepe. Ansou me kitail mihmi rong Koht, kitail manokehla wiepe keieu kesempwal. Me kitail pil manokehla me Koht, ih me wia Koht emen me mwahngih audepen atail mour, eh? Ih me wehwehki soahng da me pahn provide, me pahn essential, me pahn wia specification en paliwaratail. Eri nan Jeremiah 29:11 mahsanih wasaht, de Jeremiah irelaud 29 iretikitik 11 mahsanih, Ngehi te me mwahngih koasoandi kan ong kumwail, koasoandi en kapai kumwailda ahpw kaidehn en kahpwalih kumwailla, koasoandi kan en ansou kohkohdo kan me kumwail kasikasik. Amen. Kapinga Koht. Ih koasoandi met. Koasoandi en kapai kitail dahme wehwehki. When we, de ansou me kitail kin nda kapai, e wia kilel ehu me kasalehiong kitail koaros me kapai, soahng koaros en wia pwopwongda, soahng koaros en wia kohkohda de kitail mihmi nan wasa ieu me kitail aliale kapai sang rehn Koht. Eri ih pilahn me Koht kupwurki komwi oh ngehi kitail en wia met. Level me ke mihmi loale, level me I mihmi loale, kitail itarki, udahn kitail anahne to the next level. Me wehwehki, I kak koasoia met, e wia I men kadehde me ele level ieu me I medemedewe me pil alialu sapsapal nan Pohnpei, alialu kohsang PICS kohdahla uh, ma kin sohte pwoas, I medemedewe me e itarehng ie, ma I kin pwandehla pwoas. Eri, kaidehkin ih kupwuren Koht I en sapsapal. Udahn anahne daia pahieu me pahn roll ngehi mi loale. Ih soahng kau, ih kupwuren Koht en soahng kau. Kupwuren Koht kitail en dehr madada nan pehtail de nan atail wallet de sohte lipilipil. Ma kitail peki rehn Koht mehkot, Koht e wia Koht en ketikihda, ih me e inoukihong, e pein inoukihong kitail nan sapwellime mahsen. He will provide, he will provide what we need, de dahme kitail anahne. Ahpw ihte kitail anahne loalopwoatehng Koht. Provide-ehng kitail ma kitail pahn face to the other way. Eh? Kitail pahn kilangala ekis wasa. Kitail pahn katiasang dahme pahn provide-ehng kitail. Eri, nan wasahn wadawad Jeremiah 29:11 o, soangen part riau mwo, soangen phase riau me I pwekada wasaht. Ehu nda kaidehkin kahpwalih kumwailla, a ehu nda koasoandi en kumwailda. Me wehwehki, ih kupwuren Koht en kapai komwida, kapai kitailda. A kaidehkin kahpwalikihong kitail kahpwal. Ih apwalen me I pahn mihmi oh ngehi tehkada solahr. Ih apwalen me I pahn mihmi oh me I pahn pil kin anahnehda laud, kin anahne pelien financial de sohte lipilipil. I pahn kak koasoia financial pwe mwohni me udahn doadoahk pali laud nan rahn pwukat ong pelien, nan ansou me duwehte met. Eri kesempwal, kesempwal komwi oh ngehi ia uwen atail kamehlele Koht en ketikihda me kitail wie papah. Pwe e pahn ketikihong kitail. E ketikihong kitail eri ahpw kitail me wie papah kitail en kahkala loale kitail. Pil pein sapwellime inou met me pahn kihong kitail. Eri sohte wehwehki dahme ke peki rehn Koht, dahme wia me mi nan ahmw mohngiong en me kihong uhk, me leave mehkot ieu me empty nan ahmw mour me ke sohte itarahpe. I men ndaiong rahnwet me Koht e wia Koht en ketikihda oh Koht en kaitarala anahn. Amen. Eri ia inowen met nempe 5. Nempe 6, mahsanih, I pahn kihong uhk meleilei. Ih ehu ah inou. I pahn kihong kitail meleilei. Eri I men kitail en pahkala nan Sohn 14. Sohn irelaud 14, iretikitik 27. Nempe 6 met. I will give you peace. Okay. 64. Mahsanih, wasaht, mahsanih, I kihong kumwail popohl pein, I sohte kihong kumwail nin duwen me sampah wet kin wia. Kumwail dehr nsensuwed oh pahtou oh masak. Me wehwehki Koht kihong kitail joy, peace, kihong kitail peren, close it, close the door. Nan sapwellimen Koht mahsen, nan Sohn 14, iretikitik 27, ni lokaiahn wai o, e koasokoasoia peace, joy. Nan lokaiahn Pohnpei e mahsanih, I kihong kumwail popohl. I men pwukada keieu, pwe keieu me ahi target. Ei, the rest is, luhwe ka e pil wia point me kaidehkin kitail en nsensuwed de pahtou de masak. Ahpw kihong kitail kamalailai atail mohngiong, kamalailai kitail nan irair me duwehte met, de situation me duwehte met. Koht me nan mahmahsen nan situation lap ehu me kitail mihmi loale. Amen. Eri, e inoukiong kitail, eri sapwellime inou e pahn kapwaiada, pwe e wia Koht en sapwellime inou. Koht sohte kak pitih Keisi. Koht sohte kak pitih komwi. Koht sohte pil kak pitih emenemen kitail. Ma e inoukiong kitail, me pahn kihong kitail meleilei, e pahn kihong kitail meleilei. That's why I have confident, I uhdahn 100%. I know what, I ese soangen meleilei da met me Koht pahn kihong kitail. I wehwehki. Eri ma kowe emen me wehwehki, pil iang wehwehki soangen meleilei da ieu met, I men ndaiong komwi me Koht en kapaiada omw mour. Komwi emen de, ma komwi emen me iang pwurupwurki de pwunpwunodki seli de sansalo de masak, sapwellimen Koht mahsen e kohdo ansou me konehng kitail en dehr masak, pwe e inoukiong kitail. E pahn ketikihong kitail da, ketikihong kitail meleilei. I will give you peace. Pein ih me mahsen wasaht. Ire keisuh iei Koht e pahn kihong kitail. Ire isuh, oh me iei, e mahsanih me e pahn kihong kitail limpoak. De pahn poakohng kitail erein. Ih inou me last ila, I koasoia eight promises, but that's the foundation wasaht. A nempe waluh e koasokoasoia wasao, nempe waluh me pahn, e inoukiong kitail, me pahn kihong kitail, e pahn katingih kitail, e pahn reward. He will reward us. Eri, nan nempe isuh me pahn kihong kitail, me pahn poakohng kitail erein, nan 31 iretikitik 3. Wadohng kitail wasaht. Iretikitik 3. Jeremaia irelaud 31 iretikitik 3, e mahsanih. Ni Pohnpei e mahsanih, I kasalehiong irail pein ngehi sang wasa doh. Mehn Israel kan, I poakohng kumwail ansou koaros. Ih me I pahn kadakadaurkihte ei limpoak poatopoat ong kumwail. Amen. Ih Koht met me mahmahsen. Pein ih me ininou wasaht. Pein ih inoukihdi me pahn poakohng kitail poatopoatete erein kohkohlahte. Nempe waluh e mahsanih wasao me pahn reward. I will reward you. Ih ehu inou me Koht pil inoukihong kitail. Eri nan inou ka koaruhsie, eri ih reward me sansal nan Rom 3, Rom, nan Romans, ih inou me inoukihong kitail, me pahn kihong kitail mour. Romans 6:23. me pahn kisakiskihong kitail mour, Romans 6 verse 23b, me mahsanih wasao, iei mour, ahpw sapwellimen Koht kisakis sapan. Keieu ma koasoia, pwe pweinen dihp iei mehla, a iei pwukada piho, me wia ehu sapwellimen Koht inou ong kitail aramas. Me mahsanih, ahpw sapwellimen Koht kisakis sapan iei mour soutuk rehn Krais Sises atail Kaun. That's the reward. Ih reward me Koht inoukihong kitail me, I will reward you. Me iei mour soutuk me pahn kisakiskihong, me pahn reward kihong kitail komwi oh ngehi. Eri kapinga Koht, kitail mihmier ni imwin sapwellimen Koht mahsen en rahnwet. I koasoiadahr keieun inou lel kawahlon inou, Koht inoukihong kitail. Dahme kahrehda ei share inou, pwe palilaud kitail aramas nan irair me kitail mihmi loale met, kitail manokehla sapwellimen Koht inou. Me mahsanih me pahn ieiang kitail. Pein ih mahsanih, I will be with you in this situation. Pil pein ih pil mahsanih, I will protect you. A kapw wia sansalo. Amen. E inoukihong komwi oh ngehi me pahn protect kitail nan sapwellime mahsen, mahsanih nan Psalm 121 verse 7. Pil mahsanih me pahn kihong kitail atail kehl, ma kitail luwetala nan ansou me duwehte met, ma mie luwet nan atail mour, I men ndaiong me Koht, e wia Koht en sapwellime inou, e pahn kihong uhk, e pahn kihong ie atail kehl. Amen. Pil pein ih inoukihong kitail me pahn sapeng atail kapakap. Sehse soangen kapakap depe ieu kitail pil wialahr nan irair me duwehte met. Kitail wie medemedewe me, okay, pak kitail medemedewe me Koht solahr karonge atail kapakap. Ahpw iet Koht mahmahsen nan sapwellime mahsen me pahn sapeng. You just have to wait and be patient. Because you know when ansou me kitail wiawi, e wia mwekid manaman ehu me kin kamwekid limen Koht. Kitail kihong Koht mehkot ieu, kitail likihong Koht soahng koaros, likihong atail time. Pil pein ih pil inoukihong kitail nan pandemic wet, me pahn ketikihda, me pahn ketikihda, kitail solahr doadoahk, kitail unemployed met. Kiliksin wasao. Pil pein ih mahsanih wasao, I will provide. Ke dehr pwunod. Pwe I pahn ketikihda, ngehi wia Koht men, Koht en kaisarala. Anahn. Koht e inoukihong komwi oh ngehi. Koht me inou wasaht, maing ko. Pil pein ih e pil mahsanih, I pahn kihong kumwail meleilei. I will give you peace. Nan irair me duwehte met, sohte peace mie. Maramar me wiawi. Rumors, soangsoangen mwekid, kasansal mwekid me wiawi. Koht e wia mahsanih wasaht, I pahn pil kapwurehng, I will give you peace. Nan John 14:27. Amen. Last but not the least, pein ih pil inoukihong kitail, itarta atail soukoutihlahr, itarta atail solahr passion, itarta atail solahr poakohng Koht, ahpw pil pein ih inoukihong kitail me pahn poakohng reh nan Jeremiah 30 verse 30, nan Jeremiah 30, irelaud 31, iretikitik 3. And the last one, he says, I will reward you. Amen. Kapinga Koht. Eri ma kowe emen de ngehi emen me men iang reward wet, de inowen Koht me kohkohda, me kitail wie rongorong, me mie salengete kitail wie rongorong ansou wet. Inou pwukat e wia inou ehu me pahn wiawi, oh e wiawi, eri ahpw kitail saik kilang, oh kitail kilikilang, kapinga Koht, God bless you. Kitail me kilikilang. Ong kitail me saik kilang, ong kitail me sohte kilikilang, amen, kakehlakahki atail mour. Uhdahn Koht, e wia Koht en sapwellime inou. Kitail anahne get close to it and mwo kadehde mwahu and magnify nan noumw magnifying glass en ia mwomwen eh inowo kitail, ia mwomwen eh sapeng. Ahpw Koht sapengehr, sapengehr mwohn atail saik kohdo pohn sampah. Amen. Kapinga Koht. Eri met, the eight promises of God. Me pahn ieiang kitail, perei kitail, kihong kitail kehl, sapeng atail kapakap, ketikihda, de kaitarala atail anahn, de meleilei nsenamwahu, oh poakohng kitail, pil ni ansowohte e pahn ketingih kitail. Eri ih inou me Koht inoukihong komwi oh ngehi rahnwet. Kapingahkiong Koht sapwellime mahsen. Kalahngan en Koht. Oh I sohte men pass, sohte men pass dahme kitail rongorongpene me Koht e wia Koht en sapwellime inou. I mendahte kakehlaka kitail me Koht e pil inowohng komwi pil ah mour. Ma ke mihmi nan situation ieu me ke sehse ihs me ieiang uhk, ke pil sohte wehwehki ma ke kelekelehpw de mie me iang uhk nan irair me duwehte met. Ahpw mendahng uhk me Koht inoukihong uhk mwohn ahmw kohdo pohn sampah me pahn iang uhk. Pil Koht me protect uhk. Pil ehu sapwellime inou met. Pil kehl me ke ahneki Koht me kihong uhk, pwe ih me inoukihong kitail. Ih me e inoukihong uhk mwohn ahmw pahn kohdo, e kihong uhk kehl. E pil sapeng ahmw kapakap. Ma kitail pahn likweriong ih rahnwet oh mweidehng atail mour, e pahn sapeng. Oh soangen kapakap weneu, soangen kapakap weneu me Koht kin answer. Automatically e kin answer. Ansou me I wia ei testimony, ih me Koht kasalehiong ie me soangen kapakap kei kitail kak wia. Ahpw kapakap weneu, isuh me malaulau me Koht kak answer all the way. Keieun kapakap, kitail peki rehn Koht en ketin linganla nan atail mour. Ansou me kitail peki rehn Koht en linganla nan atail mour, e wiawi. E linganla, e solahr. Lingan en Koht e weksang lingan en aramas. Lingan en Koht, uhdahn e lingan sang aramas. Ansou me kitail peki rehn Koht en linganla rehtail, e wiawi. Keriau, ansou me kitail peki rehn Koht en mahkehng kitail, Koht pil mahkehng kitail. A nempe ehuo, Apakuk irelaud 2, iretikitik 14. Ma kumwail men dahng wadek, pwe kaidehkin ahneki koasoi, ahpw sapwellimen Koht mahsen. Nan Apakuk irelaud 2, iretikitik 14. E mahsanih, ahpw sampah pahn direkihla marain lingaling en Kauno, rasehng madau eh kin direkihla pihl. Eri ih lingan wet me atail mour anahne. Ansou me kitail peki rehn Koht en linganla nan atail mour, ih me wiawiong kitail. Eri ansou me kitail peki rehn Koht, pil ehu kapakap me Koht kin mwadang answer. Mahkehng ie, Maing Koht. Me Keieun Sohn irelaud 1, iretikitik 9. Keieun Sohn irelaud 1, iretikitik 9. Mahsanih, a ma kitail wehkadahng Koht dipatail kan, e pahn ketin kapwaiada sapwellime inou oh e pahn ketin wiewia me pwung. Eri e pahn mahkikihong kitail atail sapwung kan koaros. Kesiluh, padahkihong ie pwe I en dehdehki mihla. Me sansal nan Seremaia irelaud 31, iretikitik 33 lel 34. E mahsanih wasahn. Inou kapw me I pahn wiahiong mehn Israel pahn duwe met, I pahn kihdi ei kosonned nan kapehd irail, kan oh ntingihdiong nan mohngiong irail kan. I pahn wiahla ar Koht oh re pahn wiahla nei aramas. Sohte emen rehrail pahn anahne padahkihong tohn eh wehi men en ese Kauno, pwehki koaros pahn ese ie sang me tikitik lel me lapalap. I pahn mahkikihong diparail kan oh I solahr pahn tamanda arail sapwung kan. Ngehi Kauno me mahmahsanih. Amen. Koht sapeng uhk ansou me ke ndaiong de peki reh en padahkihong uhk ken dehdehkihla ihs, e sapeng uhk, eri ke pahn dehdehkihla. Ansou me ke pil peki rehn Koht en kihong uhk wisdom de kupwurokong, e pil kihong uhk nan James irelaud tikitik 5. Me mahsanih, ansou me kitail peki rehn Koht loalokong de kupwurokong, e sapeng kitail, e kihong kitail. Eri iet wasahn wadawado. Nan James irelaud 2 tikitik 5 me mahsanih, ma emen rehmwail anahne eripit, a en kapakap oh peki rehn Koht, oh Koht ahpw pahn ketikihong. Pwe Koht me kupwursapan oh kalahngan ong aramas koaruhsie. Awieki aramas koaruhsien. That's why when we ask God to give us wisdom, then wisdom is ours. Amen. Last one. Me iei, kitail peki rehn Koht sapwellime mahsen en parpeseng pohn sampah. Pasapeng kapakap wet. Me sansal nan Madiu 24, tikitik 14. Kin wadek wasa me mahsanih, oh rongamwahu en wehin Koht pahn lohkseli wasa koaros ni ede en mie ong aramas koaros. A mwuri imwin sampah ahpw pahn kohdo. Hallelujah. That's the last verse. That's the last prayer me kitail men wiewia ansou. E pwungahkihong Koht technology me mie, me ansou wet kitail pil kin sarawi nan device, nan technology. Ahpw ke pwungahkihong Koht sapwellime mahsen, mahsanih me keimwpaiou en sampah, mahseno uhdahn pahn lel keimwpaiou en sampah. Ma aramas sohte kak kalelowei keimwpaiou en sampah, eri dahme ke wie medemedewe pwe internet mwadang en kalelehla keimwpaiou en sampah. Eri kapakap me kitail peki rehn Koht, Koht always answer. Ih me wiawi met. Technology wia doadoahk ong Koht, wia mehn minister. Eri komwi oh ngehi kitail pil anahne make use our time ansou me duwehte met. De ma komw rongorong mahsen en Koht me mahsanih nan sapwellime inou, nan sapwellime inou kan me kin kapwaiada. Oh pil ni ansowohte soangsoangen kapakap kei, me ia kapakap me komw, me kitail rongada me Koht kin answer anyway. I men share ong uhk me number 2 me iei, forgive me, mahkohng ie. Amen. Eri ma komwi emen me saikinte peki mahk dipomw rehn Koht, I men ndaiong me ansou me kitail peki mahk pen dihp, e sohte anahne ken kapwatehda mwahu, e sohte anahne ken mi wasa me pahn schedule wasa me ke pahn mi ie. Wasa koaruhsien, ke mi pahnset, ke mi nan wel, ke mi nan sidohsa, ke mi sohte lipilipil wasa ke mihmi ie, ke likweriong Koht, e pahn sapeng uhk. Ma ke pahn en mahkikihong komwi dipomw kan. Eri I men sewesehkin komwi rahnwet. Komwi emen me iang rongorong mahsen en Koht, me inowen Koht pwukat wie doadoahk, koaruhsien sohte lipilipil. I men kakehlakahkin komwi me Koht e inoukihong pil sapwellime inou pil ong ahmw mour oh ahi mour koaruhsien. Eri ma kitail pahn kohdo rehn Koht, sapwellime inou me inoukihong kitail me waluh wet, kita pahn ahneki, kita pahn ahnekihla. Me pahn ieiang kita, pere ata mour, kihong kita kehl, ma kita soumwahu, sapeng kita, oh ketikihda ata souitar akan, oh kihong kita meleilei oh pil poakohng kita erein. Oh ni lahso pahn katingih kita nanleng. Amen. Eri, iang mwomwen ahmw pepehm rahnwet. A mehla pahn liluhk, kita pahn iang ale reward nanleng. Kita pahn iang ale reward wet nanleng. Sampah, ma kita pil song ehute, sukete nemen sapwellimen Koht inou, a me keieu kesempwal. Pwe nanleng, kaidehkin aramas me wiewia mwahu me mihmi nanleng. Aramas me sohte kin kang mehn kasahl, aramas me perenki me, aramas me wiewia mwahu me wehwehki limpoak ong aramas, mwomwen sireiong aramas. Pwe wiewia mwahu kei met. Ahpw nanleng I men kakehlakahkin komwi me nanleng kaidehkin mihmi nanleng, ahpw aramas me koluhla oh weliakapwala kelehpw me mihmi nanleng. Eri, I men lead-ong kita kapakap en alehda Krais. Ma ke sohte wehwehki soahng kapakap da me I men ndaiong me ih kapakap wet me kahrehiong ie, ie, se share-ong komwi rahnwet. E sohte lipilipil kitail me patehng rahnwet. Ih kapakap wet me ih sapwellimen Koht mahsen mahsanih nan Sohn 14:6 me Krais ih me ahl, ih me mehlel, ih me mour. Sohte me pahn kohla rehn Semeo ma sohte ih nan ahmw mour. Pil Rom 3:20, Kaudiahl 3 iretikitik 20, mahsanih wasao me pein Sises mahsan, pein Sises wie letelet ni wenihmw en ahmw mohngiong. Pein ih mahsanih wasao, rong ie, I letelet ni wenihmw en ahmw mohngiong. Komwi en ritingada ie, I ahpw pahn pedolong, I ahpw pahn iang uhk, komw pahn iang ie, kitail pahn ehu konokonot. Eri nan Sohn 14:6, Krais pahn pwurda ale irail kante me Krais, me Krais pahn pwurda ale irail kante me momourki ih, me udoukihda ntahn Krais. E sohte pahn kohkihda irail me kehlail, me pwukel, de irail me wiewia mwahu, de irail me meirong mwahu, de irail me ngila mwahu, praise and worship, de irail me kin padapadahk kaselel. Ahpw e pahn kohdohng irail kan me kesekesempwalki arail repentant, arail koluhla. Irail kante. I men ndaiong uhk me nan ehl, mie pastor nan ehl. Kaidehkin aramas wiewia mwahu koaros lelehdahla nan. Eri I men kakehlakahkin komwi me kapakap wet ih me wiahda, kihong ie, lead-ong ie, kahrehiong ahi wie share-ong kitail nan pere wet. Eri uhdahn rahnwet Koht Kauno likilikwerih komwi rahnwet, ken mweidehng ih pwe ken iang ale kapaipen sapwellime inou me inoukihong kitail koarusie. Ele kitail saikinte kehn pak ehu inou wet e pahn wiawi nan atail mour. Oh last-lahn inou me I share me iei e pahn katingih kitail, pahn reward kitail, kitail iei mour soutuk. Eri ma ke kehn me ke sohte pahn iang ale reward wet, a ih kapakap wet me pahn lead-ong uhk, ih me pahn confirm me ke pahn, ma mehla pahn lelehng uhk ansou wet, sohte peikasal ke pahn iang ale katingpen inou en Koht. Amen. E uhdahte mie pen wasa ke mie. Nda ma kalahngan en komwi. Duwen ei rongehr nan sapwellimomwi mahsen, nan sapwellimomwi inou, me I sohte kak iang ale kapai, oh I sohte kak iang ale kisakis, ma I sohte pahn mweidehng Sises Krais en wiahla ei Kaun. Kalahngan en komwi. Wehwehkidahr me ngehi aramas dipan emen. I kohdo mwohn silangwi, wiadahr ei mehn pilipil rahnwet en ritingadahng komwi ei mohngiong, oh mweidehng komwi en wiahla ei Kaun. Sang rahnwet, pwe I en kak iang ale keting wet, iei ketingpen sapwellimomwino. Sang rahnwet, pahn pil kohkohlahte. Amen.